Yabona mntasekhaya, kubuhlungu ukungabi nanto, ungabi nemistake. Ndiyayazi le nto ndithetha ngayo. Kubuhlungu ukungabi nanto. Nditsho mna mntasekhaya ujikelwa nayi-family member, ujikelwa nazi-friends because awunanto. Bebuhlungu xa sowuhlala naye endlini enento ube wena ungenanto. Ukungabeki nje into etafuleni kuyavakala mntasekhaya, akumnandanga. Kubuhlungu ukungabi nanto. Oh, ingawuthixo angavula iminyango for abantu abangenanto because akumnandanga ukungabi nanto. Kumnandanga mntakwethu, akumnandanga because kuhamba ne-treatment, kune-treatment nje e-negative ukungabi nanto. Kune-treatment e-negative, e-painful.